أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Keenam, engkau peliharaakan lidahmu itu daripada melaknat akan sesuatu daripada makhluk Allah Ta'ala, dan daripada memaki akan sesuatu daripada yang demikian itu. Maka seyogianya jangan engkau laknatkan sesuatu yang dijadikan Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituki bima sammakillah, Raisa Labiba binta Muhammad Reja. Barakallah aja. Ada lagi. Yes, aja. Dahan, jadi anak yang salehah. Sama ada yang kita laknat itu manusia, kada boleh. Atau yang kita sumpahi dan kita laknat itu binatang. Atau yang kita sumpahi itu batu. Atau yang kita sumpahi itu kayu atau api atau makanan atau lainnya, apapun yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk tahi lancung. Itu kada bulih kita hapak, kada bulih kita hina, kada bulih kita laknat. Sama ada yang kita laknat itu orangnya Islam, kada boleh, atau orang kafir yang tertentu besambat ngaran, kada boleh. Bersalahan dengan umum, bersalahan dengan hantam beramuk. Maka yaitu tiada mengapa seperti firman Allah, laknatullah, atau katanya, laknatullah alal kafirin, atau laknatullah alal kadzibin. Laknat Allah atas orang-orang kafir, kada besambat ngaran. Laknat Allah atas orang-orang yang berdusta, kada besambat ngaran. Tapi kalau laknat Allah atas si anu, kada boleh. Orangnya belum mati. Siapa tahu inya berubah. Mati beiman, aran nang menyambati am nang tasalah. Bahkan menyambati Fir'aun gin kada bagus jua. Fir'aun dilaknat oleh Allah misalnya, busiah sorang mati kafir har jadi anak buah Fir'aun. Baik membaca subhanallah, baik membaca salawat, nah, menyumpahi, menyambat, menghina-hina lawan zat, lawan diri sesuatu, termasuk tadi manusia, termasuk tadi binatang, termasuk tadi batu, termasuk tadi kayu. Jadi urang nang katuju menyumpahi, menyambati, mahapak, itu kada menyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyalah. Seperti yang tersebut di dalam Al-Quran ada. Tetapi yang aula, yang aula, nang bagusnya, walaupun orang itu udah matinya kafir seperti Fir'aun dan lain-lainnya, jangan engkau laknat akan seseorang. Muntung kita ni jangan dibiasakan menyambati urang, jangan dibiasakan Menyambati urang tu jangan dibiasakan. Dan kata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, "Wala taqta' bisyahadatika ala ahadin min ahlil kiblati bisyirkin aw kufrin aw nifaqin. Fa innal muttali'a ala sarairi huwallahu ta'ala. La tadkhul bainal ibadi wa bainallahi ta'ala." Artinya, kata Imam Al-Ghazali menasihati kita, jangan engkau putuskan dengan saksimu, malah berkata, "Wallahi asyhadu." Kaya itu lagi ngomongnya. Bersumpah lagi ngomongnya. Ujar inya, atas seseorang daripada ahli kiblat, yaitu orang yang pada zahirnya Islam, yakni jangan engkau hukumkan akan seorang yang demikian itu syirik. Nah, jangan. Kita jangan langsung menilai orang itu musyrik. Jangan. Apalagi pakai wallah, asyhadu. Orang itu syirik, jangan. Syirik itu kada mudah untuk diambil keputusan. Harus dengan teliti dan berdasarkan dalil-dalil yang nyata. Kalau orang yang ngucap dua kalimat syahadat, kadada menduaakan Allah Ta'ala, orang itu adalah Islam. Bahkan jikalau dia seumur hidup kada pernah berbuat taat dan ibadat, tidak ada tanda-tanda mati dalam kekafiran, jangan dikatakan orang itu musyrik. Inya mati ranai aja. Memang orang mati ranai. Santai, kadada nang kaya menyembah berhala, kadada, menyembah api, kadada, menyembah nang lain dari Allah, kadada, menuhanakan nah. Dan matinya walaupun mungkin ahli maksiat, banyak dosa, kita jangan madahkan orang itu syirik atau kafir, jangan. Itu ahli neraka, jar. Neraka jahanam. Bosnya lagi, jar. Jangan. Siapa yang tahu? Bisakah kita melihat dengan kasyaf kita? Bisakah kita melihat dilihatakan oleh Allah Ta'ala? Jangan. Atau kita katakan orang itu kafir, atau kita katakan orang itu munafik. Karena bahwasanya yang melihat atas yang di dalam hati manusia itu yaitu Allah jua, tiada lainnya. Nah, kecuali ada tanda-tanda sujud ke pohon, menuhanakan, "Wahai pohon, engkaulah Tuhanku." Ma, warik takajut mendangar. Jaka unda ja warik dijadiakan Tuhan daripada pohon. Pohon nang kada kawa baapa-apa nang ini dijadiakan Tuhan, jaka unda ja warik. Unda kawa jua nang maigut-igut. No, itu tah. Iyalah. Ada nang menuhanakan pulang matahari, ada nang menuhanakan api, Majusi kalo, nang pajah apinya. Selama 1000 tahun kada sing pajahan, pas lahir Nabi Muhammad, pajah. Pajah. Jadi urang Majusi tahu ada keajaiban aneh nang terjadi, api nang kada suah pajah ja buhannya pajah nih. Nah, Yahudi tahu jua, karena inya bisi gaduhan darah Nabi Yahya waktu dibunuh di pohon. Darah itu disimpan, yang mereka-mereka punya keyakinan saat membeku darah itu kada papa. Pas kena mencair, menetes, berarti tanda lahir Nabi akhir zaman. Hari 12 Rabiul Awal itu, darah itu mencair dan menetes. Yahudi tahu telah lahir seorang bayi menjadi pemimpin semua umat. Nya Yahudi ni tahu ja kebenaran, cuma inya kada menerima itu pang. Tahu ai nang bujur tu tahunya Yahudi. "Lan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Yahudi itu kada akan puas hatinya kecuali kita maimamakan inya, manurutinya dengan segala bentuk apapun. Nah, itu Yahudi. Lan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Sayati zamanun ala ummati. Kena jar Nabi, yaqbidul ilma. Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an walakin biqabdil ulama. Allah itu maambil ilmu nang bujur di muka bumi ini bukan langsung mencabut ilmunya, tapi biqabdil ulama, matian urang alim. Bah tu nang kada alim, pangoler jua pulang jadi urang alim. Pangoler bisa jua, ada nang takutan jadi urang alim, takutan lapar. Jadi kada hakun sekolah jadi ulama, mati. Nang ini kadada jua nang handak lagi, nang ini kadada jua lagi handak mangaji ilmu. Nah, akhirnya manusia semua jahil dengan kebenaran. Lalu mereka berfatwa dengan macam-macam fatwa yang kada berdasarkan agama. Hingga nanti suatu saat ada orang jahil bangat, inya nang jadi pamimpin dan ikutan. Sehingga kata Nabi, kalau inya itu masuk ke lubang biawak sekalipun, ya bubuhan ikam umpat. Saking bungulnya samanyaan tadi. Nang maumpati bungul, nang diumpati bungul. Sahabat bertanya, "Man hum ya Rasulullah?" "Al-Yahudu wan Nasara." Apakah mereka itu Yahud? Orang Yahudi ya Rasulullah? "Man hum?" Siapa lagi selain mereka? Nah, jadi itu pang dah. Jadi Yahudi itu paling kalah bila kita kada maumpati gaya mereka, itu aja. Yahudi, tahu ai kalo Yahudi? Lain Yahudi, Yahudi. Nah, itu jadi akhirnya kita-kita sabarataan ini jangan kada menuntut ilmu, karena Yahudinya menguasai. Nah, bungulinya kena. Akhirnya kena itu tadi pang. Baju-baju nuruti Yahudi, itu ta. Gaya nuruti Yahudi, rambut kujur. Kupiah ja kada sadang lagi dipasang. Kujur. Lana a'maluna wa lakum a'malukum, lakum dinukum waliyadin. Nah, ringkas kata, kita jangan menggaduhi hal ehwal orang sampai wani mengapirakan orang, jangan. Jangan. Kan jadi setumat-setumat kafir, setumat-setumat syirik, jangan, jangan, hadang dulu, hadang. Busiah urang tu kada syirik. Busiah. Ya Allah. Ada orang mengikuti jimat syirik, ya, hadang dulu, hadang dulu. Kalu pina kada, kada gagampangan memadahkan orang syirik. Ada orang maandak banyu di acara maulid, syirik. Padahalnya kahausan. Ya kalo, bila acara tu maulid lah, mamuji Nabi, andaki ja banyu. Banyu tu kena diminum obat segala penyakit. Banyu apa guru jar? Ya banyu putih, mun banyu bir jangan. Lain no bir andak. Acara maulid. Hatan asyraqal diangkatnya pulang, betulis topi miring. Jangan, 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 lain lah, ini banyu bujur, banyu biasa. Nyu kupi kah, banyu teh kah, banyu-banyuan ai, nang halal nih. Nah, minta relalah Kamis tadi jamaah sekalian. Persiapan hampir 17.000 labih sampai 19.000. Cuma nang Datang nang nyata labih karena kada cukup. Jadi tahun kena tu kemungkinan mun maadaakan jua kita masyarakat aja sudah. Siapa nang handak menyumbang nasinya aja datangakan sudah. Kam tahulah mulai hari malam Arba, hari Arba, malam Kemes, hari Kemes. Kada papa, bagawi seitu banyaknya tuh 17.000. Tu gin sepele sederhana aja nang bamasak intalu lawan bamasak nasi. Nang bamasak nih. Kada gagampangan mata kasisiur barataan. Anu aja, sanggup aja. Alhamdulillah tuh bagilir, bagamat. Dana nang takumpul di bakul malam Ahad itu 130 ampatan. Mbah tu ada urang bari 15 juta, jadi 149 lah. Nah, malam itu 149-an. Jadi kaya apa cara mahabisakan duit nang bubuhannya nih? Iya nang nasi ada mie goreng dua lo, cola. Cola. Tambah amplop-amplop yang lain nang datang tuh di hari-hari lainnya tuh nah. Ini untuk bakul itu 134 tambah ada sumbangan malam itu jua 15 jutaan. Jadi pas 149-an. Bis tuh keluarannya 197, dosnya aja ikam tahu kada? Tiga pekap 800 labih dos. Dos itu mie goreng sasak halamanku tuh. Intalu 17.500 menukar, ada nang rangat pecah. Padas burit itik bulan Maulid nih. Udah gagampangan 17.000. Iya kan? Sian. Hari itu gerimis, tapi matahari kada mencungul. Karena di dalam kitab sudah betulis, bila maulid dibacaakan, haffat alaihimul malaikah. Malaikat itu akan menaungi, akan menaungi tempat di mana dibacakan maulid. Kada mau panas, artinya sadang tuh. Walaupun jaka matahari menceleng, ya itu dingin aja. Jadi nang kada dapat, kada papa. Minta rela, minta ampun. Dapat pasti syafaat ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tahun kena bujur aja lah, pikirakan lima bungkus aja seikung. Jadi mulai muka masigit, samping masigit, sampai ke mana-mana kampung kena. Jadi catat, ya Allah, kerobuti masigit jam ini. Nah, ayu ikam sasak tu pang jalanan. Sasak tu pang. Acaranya apa? Maulid. Sederhana aja. Yang penting tuntung belikan. Baapa? Babacaan maulid aja. Atau repot kada? Mun seikung lima lah, 5.000 manusianya membari lima, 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 lima kali lima. Nah, 25.000 dah. Yalah. Nah, 25.000 lah, Bet. Nah, 25.000 ya Allah malah. Nah, 25.000, nang datang 50.000 ya kurang jua. Tapi yang penting kita ciri bahwa kita memuji nabinya kita. Nabi kita semua. Kita patut memuji, menyanjung. Jadi hikmatnya memuji Rasulullah supaya muntung ni jangan dibiasakan menyambat mahapak. Nah, itu tuh jadi memuji aja. Jadi bila ada nang kada tapi bagus, cari nang bagus. Ma ai baunya bangkai ini jar, kada, putih aja giginya, tu giginya putih banar jar. Han, jadi menyambat nang bagus saja. Di awak bangkai itu ada gigi nang putih, gigi putihnya nang kita sanjung, jangan baunya. Masinnya gangan nang ini jar. Taitihi masin. Coba itihi ayamnya. Nah, nyamannya ih ayamnya jar kita. Nah, jadi hati kita ini akan membuat suara keluar. Jadi mudah-mudahan kita tabiasa menyambat nang bagus-bagus saja sudah. Mudahan barakat maulidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan, mudahan. Masuk ke rumah urang, ya Allah, panas suasananya, ya Allah. Hanyar masuk langsung betimung, tepaluh. Tapi di situ ada bingka. Bingka lah, lain bingkarungan, lain lah. Bingka nah. Masuk kita. Masya Allah, ya kita, alhamdulillah ada bingka. Itu ja nang kita pendam. Ambil bingkanya, pahit sakalinya. Pahit. Igut ai. Alhamdulillah, jar kita, luar biasa, kada pernah bingka nang kaya ini nah. Artinya kita nang baik-baiknya aja, bingka. Kan nyaman, wadai. Dalam hati aja pang, alhamdulillah, wadai. Coba jaka kada dijulungi urang bingka. Jadi nang bagus-bagus aja tu utak, berharap mudahan hati ini suci dan bersih. Berharap mudahan hati ini bersih, suci. Ini menyambat lah, menyambat. Ini menyambat, artinya menyambat ini dibiasakan nang bagus-bagus, nang baik-baik. Nah, kalau rapat besar kita harus ngomong belak-belakan, ngaran gin rapat, ngaran rapat tu kan wa amruhum syura bainahum, artinya cari nang kada bagus demi dibagusi, kan kaitu. Demi dibagusi, artinya mencari nang bagus jua ngarannya, menyambat nang kada bagus demi dibagusi, kan kada papa. Ada ini menyambat nang kada bagus sagan mahapak, itu nang kada boleh, menghina dan merendahakan urang. Itu nang kada bagus dan kada boleh. Nah, apalagi melaknat. Cirinya wali abdal itu kada pernah menghina sesuatu apapun. Kan wali abdal aja beciri, ada atribut khusus hatinya. Kada pernah mahapak apapun. Semua bagus, semua baik. Karena bahwasanya yang melihat atas yang di dalam hati manusia itu yaitu Allah Ta'ala jua, tiada lainnya, maka jangan masuk engkau antara hambanya Allah dan antara Allah Ta'ala. Yakni jika engkau lihat akan seseorang yang pada zahirnya Islam, mengucap dua kalimat syahadat. Istimewa pula jika ia mengamalkan akan amal orang Islam seperti sembahyang dan puasa dan membayar zakat dan naik haji dan barang sebagainya. Gawiannya kaya kita jua. Sembahyang lima kali dalam sehari semalam, kita padahkan kafir lah, hadang dulu. Ya kalo, bejakat kaya kita Islam jua. Nah, kecuali ada nang pina menyanyalah. Hanyar kita tagur, kita padahkan salah. Salah belum tentu syirik jua. Kada sembahyang, kada syirik balum, kecuali nyijinya. Sembahyang kada wajib lagi lawan unda, hore, unda lulus, jinya. Nah, tu kafir tah. Lulus sembahyang di mana ijazahnya? Nah. Pokoknya nang gawian tu urang kada sing sembahyangan seumur hidup, jangan dipadahkan kafir. Kada bulih kita kada sembahyang aja. Kada suah bejakat seumur hidup, kada kafir. Nang kafir itu menduakan Tuhan, menghina sahabat, ha? Memusuhi Nabi. Buka dalam kitab tah, Marqatus Su'ud. Nah, Sulamut Taufik. Buka kitabnya ada Asbabur Riddah. Sabab urang kafir tu apa-apa, dikaji dulu hanyar mangafirakan urang. Penderannya tasalah, perbuatannya tasalah, keyakinannya tasalah, tiga penyebab kafir. Bila tiga macam nini dilakuakannya apa-apa, baru orang itu diputuskan kafir. Menghina Rasulullah habis-habisan, mahapak Rasulullah misalnya habis-habisan, kafir. Atau sahabat Nabi dihapaknya, Sayyidina Abu Bakar Siddiq, kafir. La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Idh qala li sahibihi wa huwa fil ghar. La takhaf wa la tahzan. Quran udah bilang, idh qala li sahibihi. Ketika Rasulullah berkata kepada sahabatnya, kada gagampangan. Allah yang berkata, Abu Bakar Siddiq sahabatnya Rasulullah. Apa? Di dalam gua. La takhaf wa la tahzan. Hei, Abu Bakar, jangan takut, jangan gementar. Innallaha ma'ana. Tuhan membantu, menolong dan membela kita. Masuk dalam gua. Orang-orang kafir pun mencari Rasulullah dengan memakai seseorang yang mencium jejak kaki. Ahlinya masalah bacacari urang nang basambunyi. Itu dibawanya. Wah, batamu, bujur. Pas di muka lawang gua, di sini jinya pahabisan Rasulullah. Memang pidik, ahlinya bacacari. Tapi anehnya di muka gua itu detik itu jua. Dhannul hamama wa dhannul ankabut ala khairil bariyati lam tansuj wa lam tahumi. Burung dara baintalu lawan sarang kabibitak ada. Ayo, itu kabibitak paling laju bikin rumah hari itu. Jadi, kada gagampangan, maka lubang gua tu gono. Jadi, burung dara ketekok, ketekok, inya baintalu. Jadi, jar urang kafir, kada mungkin, karena bilanya ada sarang laba-laba, baanu kaya ini, kada mungkin kawa manusia lewat. Pasti hancur. Lawan burung dara bahintalu ni mau, kada mungkin ada urang lewat. Padahal, jaka batunduk sedikit aja mereka, kelihatan badua Rasulullah lawan Sidina Abu Bakar. Dikit aja batunduk, tapi kada mau batunduk. Nah, itu Tuhan. Tuhan mengawal Rasulullah tanpa pengawal. Tuhan menjaga Rasulullah tanpa tentara. Cukup dengan kabibitak dan burung dara. Kabibitak aja. Oh, jadi, kada gagampangan. Juriat kabibitak nang itu, nah, untung banar. Inya nang manggaduh Rasulullah, ya, menolong Rasulullah. Kada gagampangan. Kabibitak yang tidak menutup kemungkinan min ahlil jannah. Oh, itu masuk surga tuh kabibitak. Burung dara tuh masuk surga karena dia bantu Rasulullah. Anjing Ashabul Kahfi aja masuk surga. Coba kena mun buhan kita masuk surga lah, carii kabibitaknya Rasulullah tu nah. Nang manggaduh, menyayangi, memelihara Rasulullah, dapat syafaat. Kada gagampangan. Jadi langsung burung dara, krok, krok, jadi hintalu. Ajaib. Karena di Mekah tu kan banyak burung dara. Itu waktu Nabi Isra Mi'raj. Siapa yang dibawa? Sayyidina Abu Bakar. Berduaan lagi. Nggak ada teman. Jalan kaki, jalan. Inilah Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Handak tulak aja dikepungnya oleh orang kafir di muka rumah, ayo kan. Mau kelilinginya pagar betis. Ada orang tuha bejenggot. Kaya itu, kita jaga, jangan ada nang guringnya. Bila Nabi keluar, kacak. Nabi hari ini, malam ini hari, bejauh daripada Mekah. Nang urang tuha bejenggot tu ya iblis. Iblis tahu jua kisah-kisah, melihat jua nang pina aneh-aneh, janggal-janggal tu. Hari dan malam itu, jar Tuhan, ambil pasir, hamburakan itu nah. Ya guringan berataan, tabuat iblis. Jadi iblis seumur-umur hidup lah, seumur-umur hidup iblis tu taguring hari itu. Kada mangantuk lagi, rabah iblis. Iblis mendangar manakibnya nih, tahu inya. Kada lawas lewat Nabi. Bangun bubuhan nang guringan tadi. Sayyidina Ali beselimut. Selimutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bah bangunan, oh ada ja Nabi jar, ada ja, ada ja. Sampai siang, katahu Sayyidina Ali. Santai ja sidin. Urang taguh. Ini timpas sih ka mentol. Sayyidina Ali ini tahan tungkih. Ada gagampangan, ada kajiannya. Jar Sayyidina Ali, nyawa tahulah kehebatan nang dibari Tuhan neh. Seandainya langit ni nah ada pingkutannya, unda putar ja sidin. Sayang bulat. Sayyidina Ali itu jagau, Ilmunya tinggi. Jibril datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Sayyidina Ali. Situ kan anu lawangnya Rasulullah. Rasulullah gudang. Kalau bujur situ lawang umpat betakun, di mana Jibril sekarang? Nang betakun ni Jibril. Cengang sidin ke atas, kanan kiri, muka belakang, nyawa di situ. Di markas hilang. Biar menyamar kaya apa aja nyawa, jar Sidina Ali, unda pinandu nyawa Jibril. Jadi jar Jibril, 100. Ana madinatul ilm wa Aliyun babuha. Menghina Sayyidina Umar, kafir. Ya Thayyibah, ya Thayyibah, ya dawal aya, ushtaqna lak wal hawa nadana, wal hawa nadana. Apa sambungan syairnya? Sayyidi ya Aba Bakrin, hubbukum fil qiyamah dhukhri wa Umar ifdihi. Apa sambungannya itu? Wa kadha Sayyidi Uthmana, Sayyidi Uthmana. Orang yang memusuhi Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, dia tinggal tuh syair. Dia nggak berani nyebut. Sayyidi ya Aba Bakrin, Abu Bakar, hubbukum fil qiyamah dhukhri. Cinta ulun sama sampian itu adalah bekal ulun ke negeri akhirat. Mencintai Sayyidina Abu Bakar pasti mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa Umar ifdihi bi umri wa kadha Sayyidi Utsman. Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman. Hah? Hah? Iya. Sambungannya apa setelah itu? Ya Ali ibn Abi Thalib, minkum masdarul mawahib, ya tura hal ura li hajib indakum afdalul ghilmana, afdalul ghilmana. Baru muji Sayyidina Ali. Empat sahabat. Tapi orang yang musuhi Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, dia tinggal syair pertama, dia sebut syair kedua. Jangan diumpati, habisnya. Orang nang menghina sahabat, Abdurrahman bin Auf dihinanya, Zubair bin Awam dihinanya, sahabat-sahabat Nabi yang dijamin oleh Rasulullah min ahlil jannah, dan lagi sahabat-sahabat yang lain yang dijamin oleh Rasulullah masuk ke dalam surga bighairi hisab. Harithah bin Suraqah yang ketika wafatnya mati dalam peperangan. Ibunya datang, "Ya Rasulullah, anak ulun mati di medan peperangan. Ulun hanya satu tanya, ya Rasulullah." "Apa, wahai ibunya Harithah?" "Apakah anak ulun di surga atau di neraka? Kalau anak ulun di surga, beruntung ulun yang melahirkan inya. Kalau inya di neraka, seumur hidup ulun akan menangis setelah ini. Anakmu bukan di sorga, tapi sorga yang khusus dijadikan Tuhan buat dia. Surga VVIP. Nabi yang ngomong. Maka katanya ibunya Harithah, "Bakhin lak, bakhin lak, untungnya ikam nak, untungnya ikam nak." Senyum sang ibu. Semua ada hadis sahih. Ini sahabat Nabi yang 10 yang bila khatib tu zaman bahari pasti nyebut yang 10 itu. Arti pasti itu kebanyakannya tuh, Abu Bakar Siddiq, Sidina Umar, Sidina Utsman, Sidina Ali, Abdurrahman bin Auf, Zubair bin Awam, Ubaidah, Abi Jarrah dan lain sebagainya, Sa'ad, Sa'id bin Abi Waqqas, Zaid bin, dan seluruhnya, dan lagi sahabat-sahabat Nabi semua. Ashabi kan nujum, bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum. Semua sahabatku adalah bagaikan bintang, siapapun yang kalian ikut, kalian akan selamat. Nah, jadi kada ada orang mahapak lawan sahabat Nabi, apalagi mahapak Nabi. Ya Allah, jangan diumpati, biar inya tu guru dari arasy. Jangan diumpati. Abu Bakar itu kada masuk surga, kada ada jaminan masuk surga. Nah, udah jangan diumpati. Bisa. Apalagi ada nang wani memadahkan Rasulullah itu kada masuk surga, kada ada jaminan masuk surga. Hadang dulu. Di mananya dalilnya, di mananya buktinya? Jangan diumpati, biar inya guru dari arasy. Oh, turun ketepek-ketepek nih. Bebolang, begamis, betongkat. Jangan diumpati, habis ai. Surga itu miliknya Rasulullah. Nah, ini. Nah, itu nyata kafirnya, ada dalilnya, ya Allah. Amun urangnya kadada apa-apa, mun peminum aja kafir. Kada, hadang dulu, hadang. Itu minum aja kada kafir, itu haram aja, haram. Haram. Urang beselawar handap haram aja, haram. Mun kafir kada. Urang becawat misalnya masuk masigit jami. Haram, haram, mun kafir kada, kada kafir, becawat mintu aja. Jangan becawat betilanjang bulat masuk ke masigit jami, maka di peimaman ratakan sap, ratakan sap. Ya lah. Allahu Akbar. Diam. Tapi urang ni kita curigai wali. Cuma betilanjang bulat. Oh, apanya? Oh, mungkin bila jadi imam tu harus batilanjang bulat. Maksudnya hati. Jangan mangaku, jangan beisi apa-apa, telanjang bulat. Mungkin. Mbah tu, Bismillahirrahmanirrahim. Bulik sidin. Ni wali. Nah, kada wali pang. Jangan diumpati baranai ja. Nang hari tuntungnya, anu, ni baju tu, ini selawar, panas, handak keluar baju, jaka gono tu nang itu, ini halus, bisupan ta, nah dibisai ai, buruk si selawar tu. Kalau unda banar ai kacar ta. Nah, dibisai belemah lembut. Mucil jua. Nah, kita jangan sampai kaya apa yu, ini urang gila. Kita menyangit lah. Tempeleng tinjak apa berdarah-darah, menangisnya. Urang gila menangis. Santai ja. Nah, jangan langsung menuduh macam-macam. Iyalah, jangan. Oh, kada gagampangan ni kam. Sembahyang aja, urangnya naik haji aja. Maka jangan engkau itikadkan dan jangan engkau hukumkan dan jangan engkau sangkaakan mereka itu pada batinnya itu menyekutukan Allah Ta'ala atau ia kafir atau ia munafik. Jangan. Jangan. Kada bulih, bisa. Kada bulih. Karena tiada engkau ketahui akan yang di dalam hati mereka itu, dan hanya sungguhnya Allah Ta'ala jua yang mengetahui akan barang yang di dalam hati manusia itu. Maka seyogianya jangan engkau hukumkan akan seseorang dengan syirikkah, atau dengan kafirkah, atau dengan munafik. Yalah. Nyatakanlah halaman-halaman kitab nih. Kitabnya halamanku 168. Nah, nyabut urang mencari halaman, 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 tiap minggu betakun halaman, catat pintarai. Takun londa. 168 ampunku, bisa ja mun ikam lain. Bisa ja ikam kada bekitab. Nah, dan jangan engkau cela akan seorang daripada makhluk Allah. Inya timpang jangan diulu-ulu. Pokoknya makhluk Allah tu jangan, makhluknya artinya awaknya nitu nah. Dan jangan engkau hinaakan dan jangan engkau laknat akan mereka itu. Tetapi seyogianya engkau muliakan akan segala hamba Allah Ta'ala itu, dan jangan engkau cela akan segala makhluk Allah Ta'ala itu. Dan jika sesuatu yang lain daripada manusia sekalipun, ya tadi batu, kayu, puhun. Dan dari karena inilah sungguhnya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam tiada pernah mencela akan makanan. Nah, ya tak kemasinan dimakan sidin, hambar makan sidin. Nabi itu Nabi guru ajar, ndak ada belajar penyambatan. Bungul masinnya, bungulnya bungul tambuk. Ini handak kawin sako nang bemasak nini ja, apa hubungannya? Kamasinan handak kawin, kah kahambaran gin handak kawin-kawin ai. Nabi kalau soal makanan itu sidin kada tapi maka dasar bujur kita ni lah, dahanu penyambatan jua, dahanu saruan. Kada bisa bemasak tuh, bemasak jua jar han. Nah, baras kerutuyan menyambat, kalambikan menyambat, jadi bubur menyambat. Ramai aja, bila basi buang, cari ayam. Ya, tapi pintar jua ayam tu. Rejakinya. Jangan dihapak habisnya. Nabi jikalau sidin ingin ia akan makanan itu maka dimakannya, dan jika ia tiada ingin akan dia maka ditinggalakannya akan dia, dan tiada dicela akan dia. Ah, Nabi ta kada mau sidin. Nya manusia ni lain-lain lah, ada nang katuju durian makan, nang kada katuju durian jangan mahapak durian. Ada nang katuju mangga, nah makan, ada nang kada katuju mangga, nah manggaring. Ada nang katuju manggis, nah makan, nang kada katuju jangan mahapak, ya kata. Ada nang katuju macam-macam dikatujuinya, nah kada apa-apa. Ada jua nang kada katuju lalu nasi tu kada katuju, kada katuju melihat nasi aja muak. Jangan dihapak. Beranai ja, beranai ja tah. Nya ada manusia ni lain-lain. Ada nang katuju kambing, nah lalu lawan ayam mahapak, unda jar lawan ayam ni bemusuh. Turun ke tanah ya patoknya ta. Kenapa kadang jua menyambat bemusuh? Jangan, jangan dihapak. Duit tuh, apa bedanya? Ini ratusan ribu, nah lah, ini ratusan ribu. Ini rapi, bersih, hanyar keluar. Ini, ya Allah, macam-macam bau di situ. Acan iya. Habis mau maka begumpal pulang. Membedakan lah kita. Sama, ini 100, ini 100. Kan ni nukar rokok sama berapa bungkus, ni nukar rokok sama berapa bungkus, jangan dihina. Bau acan tu nah guru jar. Beranai. 100.000 nah. Acan kah duit nini jar. Kan dasar penyambatan, muntung tu dasar penyambatan. Hatan beolah anak tu ya tu menyambati urang aja. Lawan bini unggat, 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 ya tu bungul banar aja nang itu. Jangan basasambatan bungul. Urang nikmati dulu nang ada nini nah. Ini dasar penyambatan liwar. Dan beolah anak, urang beolah anak tu ranai aja. Harus basasambatan urang dulu. Bungul banar tadinya jar, jar. Mun tadi betamu urang ja sambil maunggat nih. Nyambati urang, bedapat lawan urang dah jar, anu, baunya hapak banar nyawa jar. Lain kaya nyawa ni nah jar, yang ai jar. Harum banar. Unda mencium harum nyawa ni kaingatan nang bau hapak tadi, jangan bungulnya tah. Apa napa kada dipandir hatan nang baulah anak tu kada paham jua. Laki nang kaya itulah borenya tuh bolah anak nukar Handy Plus kah dulu. Pasang ti tiga buting di bibir sini nah. Supaya jangan bapandir. Dahanu bini bila kada manyahut sambatnya bungul. Ikam ni mandangari kah kada aja. Kayapa mandangari jar nang bini kanyamanan tahu kada. Ih, minta sahuti. Dasar panyambatan. Ya lah, kikira kadada lah nang di masjid jami nang itu tuh. Ya. Urang babacaan dulu, bismillah, Allahumma jannibna syaitan, wa jannibis syaitan ma razaqtana. Tok, jalintuk. Kanapa kah kada mangarti jua? Salah baca kah, salah nangapa kah kada mangarti jua. Lalu bausaha pulang mambangunakan. Maka 15 menit nih waktunya. Nah, itu hukumnya guru babacaan pulang lah, jar. Babacaan pulang, tahalat. Jakanya sahutan nikah tu talambat. Tunai ja pangulu. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Tok, talintuk pulang. Sian. Talipat kasian. Dikarik pun, dikarik pun, dikarik. Sesengotnya tu nah dikarik. Jangan labat pun, jangan labat. Apalagi sudah menguning bulunya. Pas banar bulu jagung tuh. Anakku ni lo macam-macam aja lagi. Dikarik, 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 mucil dikarik, salukut pun, salukut pun. Pina panjang bulu pada tumbak. Ini hukum 40 hari tuh, karik, gundul, potong poni kah boleh jua. Gunting kambra, nah. Amalan supaya bekuat tuh nafsu, karik nih itu, karik. Nah, karik. Dikarik tadi pang. Lalakian, ada bebinian sunat bacabut. Amun tahan. Mun kada tahan, karik jua. Bagamat mangarik. Ani hukum sunat bacabut. Nah, tok. Ya Rasulullah. Allahu Akbar. Maka lawan kekapit jenggot tu nah, ya. Uma, laki ya pulang mencabutakan nanya tak. Boleh lah guru jar. Boleh. Aduh, jar nang bini. Kada paham kakanakan. Kada ingat aku adanya. Ada lalakian sunat dikarik. An-nadhafah minal iman. Betabas tu termasuk iman. Betatabas dah. Parang tabasan rumput. Nya maarti hadis mintu pang. An-nadhafah minal iman, jarnya. Betatabas itu termasuk daripada iman. Panjang bulu nih. Tabasnya lawan nang parang bungkol tu. Kada gagampangan. Itu kadanya rumputnya lagi nang tacabut, tihangnya pagat. Han dimapa? Ini nah nang hadir ni nah, ya Allah, sasadangnya ditabasi pang. Camuh. Basalawar kada. Kasungsungan turun. Bakatok kada, bacawat kada, batapih wara. Ya Allah. Hilang tihang. Batu nisan hilang. Tapanjang rumput pada kuburan ni mah, Pak. Nah, Nabi tu bila katuju makan, bila kada, kada ai. Jangan mahapak, jangan mihina, jangan manyambati, cari nang bagusnya ja tah. An Rasulullah lah. Allahu Akbar. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, "Wa'lam annaka yaumal qiyamati la yuqalu laka lima lam tal'an fulanan wa lima sakatta anhu." Ai, jam 8 lewat tuh sudah. Undang sedikit lagi nah. "Bal lima lam tal'an iblis tula umrika wa lam tusyaghil lisanak bidzikri wa lam tus'al anhu wa la tutalab bihi yaumal qiyamah, wa idza la'anta ahadan min khalqillah tulibta bih wa su'ilta anhu wa la tadhummanna syai'an mimma khalaqallahu ta'ala." Imam Ghazali menasihati lagi lawan kita. Ketahui olehmu bahwasanya engkau pada hari kiamat kena tiada dikata bagimu, kita kada ditakuni. Betapa tiada engkau laknat akan si pulan, kita kada ditakuni. Kenapa nyawa kada menyumpahi Fir'aun, kita kada ditakuni itu. Kita kada umpat nih menyumpahi Fir'aun, kenapa? Kadada pertanyaan itu. Dan lagi tiada dikata bagimu, kadada jua orang menakuni. Betapa engkau diam daripadanya, kada umpat nih, kada apa-apa. Bahkan jika tiada engkau laknat akan iblis seumur hidupmu sekalipun, dan tiada bimbang lidahmu dengan menyebut akan dia, niscaya tiada ditanya akan dikau daripada. Seumur hidup kita kada pernah menyumpahi iblis, kada ditakuni kenapa nyawa kada nyumpahi iblis, sepupu iblis kah nyawa. Kadada, kada betakun kaya itu Tuhan. Kalau ini pina ranai, kada tapi umpat jua menghina iblis, kalau pina kula iblis, mendukung, kada nakuni itu Tuhan. Dan tiada dituntut akan dikau dengan dia pada hari kiamat. Dan apabila engkau telah laknat akan seseorang, tapi bila kita melaknat daripada makhluk Allah, itu malah niscaya dituntut akan dia. Malah itu nang ditakuni. Napa nyawa mahapak urang, apa alasan nyawa? Dan ditanya akan dikau daripadanya pada hari kiamat. Dan jangan engkau cela akan sesuatu dari barang yang telah dijadikan oleh Allah. Nah, jadi mudahan kita kawa membawa maamalakan, jangan mencela benda apapun bentuknya, karena semua adalah ulahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat.